Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Nilip LAMPS asai hem along pen Nilip LAMPS Secretary D Singnar pen ajok kedamtang Paipai chiklo niphai kethom arni social media along keklang Tarapung arat aphan FO shop along sang kipiji pu amen pen aphong aphong aduk kanghoi pu alamthe Nilip LAMPS Secretary D Singnar pen lamklar kipipon. Nilip LAMPS along pen ke Ramsing Kro asangho si Tarapung arat aphan achiklo jonvang asang ta ponpilong pamelo, machine keberdunlong atum anke bonta tovar kepon ahut gari bhara lapen kaprek anke chinidunde pusi Singnar asangho pen thanpon. Kro asangho Nilip LAMPS along pen sang keponlong ke ahut pen bag 50, ahut pen ke bag 57 an asang achiklo jonvang ta lodunlonglo pusi Secretary pen thanpon. Lapen Nilip LAMPS along Tarapung arat apharman sang nangke-en ahut inutbak hakhi chevan nangji lapen keklempon pameji aphan ta Ramsing Kro aphan Nilip LAMPS Secretary pen chiningri pedopon. Chokihola pen Philip Tisso. Aphan karjuji alamthe ke lapu henlo. Kedamtang tarik 3 Paipai arni along paper along eklang Tarapung arat atum sang longle pu abirta keklang alamthe nangli Nilip LAMPS Secretary hoi pen nangli kopisi rat aphan than paklardun sir. Than-ik tha te. Choro parpiklo, Karbi Anglong media team lapen aparte Public TV News lapen aparte North East News atum neli along kevang pen nanghumri apot neli atum choro parpiklo. Nangtum keklem kedam along si lason le nang jadun bom nang. Arjulong lo social media along theklong Tarapung arat atum inglong kedo arat atum sang kenang kelongri pusi longlo bonta hadak pen Diphu pen ke neli along pensi neli si vanlo lapen dak pen ke atum cheponlo lapen Nilip LAMPS under lo Nilip LAMPS episode. Lasi neli arjulonglo social media along theklonglo lapen ningduklo. Dak pen ke asang neli along pen chiklo nang pen cheponponlo seta asang ahut pen choklimle athe berdun edet pulote asang nangledun adi seta nangli anta neli pidun bomlo. Lapen dak pen kepon haihui hadak tovar gari bhara haihui neli nang chinine seta asang neli achiklo nang ta chedodun longlo. Lapen asang pi-et unji, pi-et unji pu neli pudamde atheke ke short ta do, shortage do, bonta tame asli abang ron lote asli chibira, mo next achiklo ta puchandun long avar size pinai apotlo seta non ke kepachethang thek aja apotsi neli sang ta ningduklo. Lasi Tarapung arat aphan neli kachiningri hala nangtum chingvai pamera. Next kevang achiklo ke nangtum chingvai pen kacheron ponji pen neli Tarapung arat aphan chiningri. Nilip LAMPS branch hala daklo lasi halaso alangli men nangli than kachini. Hadak Nilip LAMPS under episode lo alangli dak kam klemlong ke Ramsing Kro. Alangsi non klempon bo. Alangli Nilip asor lapulo bo. Ene karjulong Nilip along a member lo, Nilip constituency under kuri poselang ke Nilip constituency along amonit si keklang. Tarapung arat atum kadokave halapu sang kepon ko-an bak ponlonglo, okay. Ahut aling, ahut pen 50 bag, ahut pen 57 bag hala keber aling lo, la fingerprint abang si ber ma, so thing si bang. Exact ke definition mane up down lo supposed to be. Two, three. Neli Tarapung arat akorte ingjir aphan chiningri lapen ladak kam keklempi korte Ramsing aphan chiningri henlo, non next pen kevangji ahut ke inutbak hakhi chevan ra sang pon seme dak pen kepon ra pen chiningrilo. Athe asang kedor de kedor chelangkrong. Asonsi megi asinai atum Tarapung arat sungkrung kedam kevang henlo. Neli methang ta chiklo ni ba dak fingerprint na-englo. Neli methang theklonglo. Tarapung along adim pen kevang pen dak Dolamara nangsun an gari kedam vang inut pen pharo kethom chu. Hadak asang along pen ningkemeji. Apotsi neli methang ta chingsolo. Seta nangtum Tarapung arat kabor-i nai abang hala non next pen ke. La lintep along atum lin kora pho lin thomkep along aphan nangtum Aadhaar card chesik non September 15 pen October 15 non ta kimi a member ke baba dunje aphan la kimi ration card bonai longpo. La-an lote nangtum kedam vang pen asap khoros chepleng chepo la apotsi chingso meme ma. Kedam kevang khoros kedam pen asang kelong kekom. Komande abang ko biar nepo longpo ja pon ta ningduklo. Lasi kelong biar je aphan nangtum methang le ta ke ta cherok ta pen dui ta ningje Tarapung arat kachini.